So guys, moi bagan te ahisile sabi. Ki lui anise o? Oh, bas tenga lui anise na bamboo shoot na? Ba, iman bishi anise o. Kote para lui anise etu bamboo shoot tu? 2 number pahar. 2 number pahar. Wah, moja hobo de. Aya, apni bi jaise? Handsome lage ase to. Main master to moye hoi kala. Ki hobo hobo. Tor kheti pora bi sob katibo. Nai mor la tu kheti te. Koi sabo tola bas tenga ba. Acha, kiman te bikri kuri ase etu bas tenga tu? Etu ek khok te kela 700, etu 500. Etu ek khok te? 700. 700 na? Ba, kiman kilo man hobo etu? Etu kela 70 kilo hobo. Aro apnar tu 500 taka? 40, 40. 40? Ba, ma kasam moja anise de. Etu sa, tahan ja ase eta. Bye bye. Bye bye de. Bhal se jabi de.